będzie parkour. I taki sam będzie na 80? Nie wiem, może spróbujmy sobie, żeby tą rozgrywkę jakąś, nie? No właśnie, czyli w sumie przeszkód mamy? Raz, dwa, trzy, cztery. Zobaczmy, jak będzie pojechane. Dobra noga! Uwaga! Dalej, Kary! Widzę cię! Polo Boga, jakie tempo. Dobre tempo, yeah! Nogi je zmień! Teraz Oczywiście parkour master będzie najwięcej miał do powiedzenia. Dobrze, dobrze. Dobrze, poczekaj, tak. Pięknie. Ola. Co no, aha, ja tylko... No nie ma, hej. No dobra, nie ma, brzydko. 4 punkty. Uwaga. Ej, no tak się już zrobiło parkurowo. Ja cię sunę. Poczekaj, tak. On z bliska lubi. Noga! Dobra jest, chciałam powiedzieć. O Jezu! Wow. Co się stało? Tak bryknął. On bryka? No? Brykanął? A ja nie widziałam.